Lub sij hawm no kuv kuj yuav tuaj tham rau nej tsoom peb sawv daws tau mloog thiab. Lub caij no kuj tsuas los txog lub caij peb cov kwv tij Hmoob sawv daws yuav mus tua nas laij, tua mos lwj tej ntawd thiab. Kuv thiaj li yuav muab ob zaj dab neeg no coj los tham rau peb tau ua kev kawm los yog tau kev ceev faj. Zaj thib ib no kuv yuav piav txog muaj ib co kwv tij nyob rau hauv Wisconsin no thiab, tab sis kuv yuav tsis thov hais txog hais tias lawv nyob rau lub city twg, vim rau qhov hais tias zaj no kuv kuj tsis tau mus tau kev tso cai ntawd lawv los. Kuv hnov kuv thiaj li muab tham xwb. Es nej cov phooj ywg noog los thov txim txhob noog txog lub zos cov kwv tij no nyob na. Ua ntej yuav txog lub vij cov kwv tij no mus tua nas, ces muaj ib tug kwv tij ntawd lawv kuj ua ib thaj neeb kho lawv tus me nyuam, los yog hais tias hu plig, lawv kuj yuav tej tus nyuj los thiab. Tus kwv tij no nws thiaj hu tau mus rau cov kwv tij ntawd tias, Ob, cov me kwv tij, lub vij no nej puas khoom? Li cas los kuv hu kuv tus me nyuam plig los yog kho kuv muaj ib tug nyuj hu tus me nyuam plig, thov nej tuaj pab khi tes rau kuv tus me nyuam. Cov kwv tij no mas yog ib cov kwv tij quav quav nas na, hais ncaj qha tias lub caij no tag nrho peb cov kwv tij Hmoob nyob teb chaws Amelikas no ces lawv yeej muab kev laij hav zoov no saib loj tshaj yus tej kwv tij neej tsa, tej phooj tej ywg. Cov kwv tij thiaj hais rau nws tias, Ob, yog tias koj tso hnub peb mus laij tua nas laij hav zoov no ces peb tsis khoom na. Hais ncaj qha tias kev laij hav zoov no ces peb twb tos ntsoov ib xyoos los txog thiab xwb. Es yog tias koj npaj tau lawm los koj mus ua rau koj es koj txhob xav li cas. Yog koj npaj rau hnub lub vij peb tsis mus laij no ces peb yeej yuav tuaj koom koj thiab. Tab sis lub vij no yog lub vij thawj thawj qhib ces hnub no yog hnub uas mus tua nas thiaj tau ntau thiab xwb. Ces tus kwv tij no nws kuj tsis paub teb thiab, nws kuj xav tias ua li, yus twb hais lawv lawm ces lawv tsis tuaj los puas chawj. Tab sis tiag tiag hauv yus lub siab mas yog kwv yog tij ces yeej xav kom tuaj. Tab sis cov kwv tij nyob teb chaws Amelikas no ces lawv yeej muab tej kev laij hav zoov no saib loj tshaj yus thiab. Yog li ntawd, thaum nws hu mus rau kwv tij txhua leej txhua tus ces lawv los hais tib yam. Ces thaum no cov kwv tij tsis tuaj ib tug li, ces nws kuj tu tu siab thiab, ua li puas chawj. Peb ua kwv tij ua neej ua tsav nyob ces twb yog kev sib pab los yog kev sib hlub ces yog lub caij uas muaj kev muaj noj muaj haus li no thiab xwb. Tab sis lawv muab txoj kev laij hav zoov saib hlob dhau lawm ces puas chawj. Nws kuj tu tu siab, nws kuj xav li ntawd thiab nws kuj tsum lawm. Ces pab kwv tij no lawv mas tos tsis tau lauj, peb cov Hmoob Amelikas na yog txog kiag lub caij Friday ntawd xwb ces lawv twb khiav mus tau hav nas lawm na. Nyob rau tag kis txog hnub Saturday mas lawv mam li mus sawv ntxov mus tua nas. Ces lawv twb laub hauj lwm los rau yav tsaus ntuj ua hnub Friday ntawd los yog hnub vas xuv ntawd lawm. Ces lawv mus pw nyob rau tom ib hmos tag kis kaj ntug rau hnub Saturday los yog hnub vas xaum ntawd ces lawv yuav mus tua nas no na. Ces nyob rau hmo ntawd ces lawv kaj ntug rau hnub Saturday ces lawv thiaj sawv, nyias kuj mus nyob nyias qhov chaw lawm thiab. Ces ua ntej, thov txim no piav thoj qab me ntsis, ua ntej hnub Friday lawv pw ntawd no mas twb muaj ib tug kwv tij npau suav li no, nws twb tias, lawv npau suav ces thaum lawv mus txog tom hav nas na, ces mus txog tom hav nas ces ua cas lawv twb laij laij hav zoov ib nyuag pliag nyias kuj mus nyias lawm thiab. Ces tus kwv tij no tab tom taug taug kev nyav nyav nas, tab tom tsa taub hau saib saum ntej taug ko taw maj mam ib nyuag tsuj xam tom tej tom tej tom tej, nws tsis tsa taub hau saib pem hauv ntej li. Ua cas nws taug kev tib pliag nws xav na, ob, ua cas muaj niag kwv tij tig ntsia qaum tuaj tsuas nws lauj. Ces nws ob niag tsov tom no es tsis mus laij nas mus sawv nws ntseg ntsoog tod ua dab tsi li ntawd ua kuv ceeb ib niag plhaw thiab ne. Ces nws tsis pom ntsej muag yog leej twg tab sis nws paub tom pob tw tuaj tias yog tus tib neeg twg lawm no na. Ces nws thiaj thaub, cas koj los sawv ko koj tsis yuav tua nas na? Tsis teb li no na. Hais ua cas los tsis teb li ces nws twb mus txog ntawm tus phooj ywg ntawd ces nws twb mus xauj nws phooj ywg ntawd lub ntsej muag, niag kwv tij lub ntsej muag ntuj, niag kwv tij ntsej muag lwj dhi. Ces nws tsim los ces twb ntshai mas lawv cov niag quav nas no mas lawv tsis xoom cai txog tej no na. Lawv tsuas xoom cai tias lawv hmo ntawd lawv tua nas tau ntau, tag kis lawv tua nas tau ntau npaum twg xwb. Ces tsim los nws tsis kheev thiab, ces lawv kuj mus tua lawv hav nas lawm. Ces lawv mus tua tua nas ib tsam ces twb tau los lawm thiab os. Hmo ntawd kuj tsis muaj dab tsi nyob rau hnub ntawd. Tav su ces lawv kuj tau nas ntau ntau kawg thiab. Peb Hmoob tua nas no mas ib haiv ncaj qha no yom, yog muaj nas ntau npaum twg ces nas ib tug noob npaum ntawd lawv yeej tsis xam tias muaj lev mem li os. Peb Hmoob ces peb npau thaj no xwb. Ces lawv coj los ua noj ntau ntau lawv kuj zoo zoo siab thiab no. Ces muab xav tias lawv ib pab kwv tij ntawd ces lawv tua tau ntau heev li na. Ces lawv coj los ua noj tham pem qhua ntxhias ces nyob rau yav lig ntawd. Nyob rau yav lig ntawd ces lawv rov mus tua lauj. Lawv mus tua ces kwv tij ib tug maj mam los rau qhov lawv tua ntawd mas lawv yeej tsis xam lawv sib ntsib los vim tias lawv mus khi peem ces lawv yeej tias nyias mus nyias ib tsam nyias mam rov los rau qhov chaw khi peem qhov chaw pw ntawd xwb. Lawv mus mus tos los ib tsam ua cas tshuav ib tug pheej tsis los lauj, tus kwv tij tsis los lauj. Thaum no ces nyuaj siab lauj. Lawv hu mus cas los hu tsis tau ces lawv thiaj li ib co kwv tij mas lawv tsis kheev li na. Kwv tij no mas los yog kwv tij xwb os, thaum koj poob tas zoov nuj txeeg ib tug neeg kwv tij pawv lawm mas feem ntau ib co mas lawv tsis kheev koj na, ib co cov neeg laus zog lawv paub tab mas lawv thiaj li ua txhob coj li nej na. Cov laus thiaj nthiag qhawv tias tus no ploj lawm mas li cas los peb yuav tau mus yos ib pliag no tsis pom ces peb kawg hu tuaj ceev xwm xwb. Vim lub caij ntawd mas yeej pib tsaus ntuj ntawm qhov muag lawm os. Ces lawv thiaj li nqa phom mus tua hu thiab kuj mus nrhiav ub rau no los tsis hnov teb qhov twg tuaj. Yos yos tau ob peb xuab moos tsaus ntuj ntawm qhov muag kiag lawm. Ces lawv tias yuav ua cas yuav tos kom kaj ntug tag kis tsis pom los lawv mam hu los yog ua cas hmo no tsis pom lawm. Ob, cov laus kuj nyuaj siab thiab lawv kuj tos ib nyuag pliag. Peb tseem mus tom ntshav pw na, tos ib nyuag pliag li ob peb xuab moos tom ntej tsis pom los ces kawg peb ceeb yuav tuaj ceev xwm xwb. Ces lawv nyob nyob kuj tsis pom tus kwv tij no los ces thiaj hu tuaj ceev xwm. Ob, tuaj ceev xwm hu nim no tuaj nrog lawv yos caij nyoog ncig qhov twg los tsis pom thiab. Ces tuaj ceev xwm tias ub tsis pom na, tsaus ntuj lawm, hnub no peb yos ib tag hmo no tsis pom ces tso tag kis kaj ntug tso. Es mam li hu cov tuaj ceev xwm coj aub tuaj nias tsw qab seb mus twg lawm. Ces lawv thiaj li tso tag kis kaj ntug sawv ntxov ces tuaj ceev xwm tuaj lawv kuj tso aub tuaj tsaws thiab. Kuj tsaws tsaws mus ib tsam ces mus txog tom ib nyuag qhov khaub fab tsaws tsaws ces tus kwv tij no cia li mus pheeb ais tuag rau tod lawm. Lawv muab saib tus kwv tij no nws kuj tsis muaj qhov twg to thiab, zoo li cia nyob nyob es cia li tuag ntsiag to li ntawd thiab xwb na. Ces thaum zoo li no ces lawv hu los tsev ces cov kwv tij no tsis muaj qab siab tua nas li na. Ces thaum no lawv los tsev tag ces nim no lawv thiaj qhia cov kwv tij ntawd paub ces tus kwv tij ua neeb no nws thiaj xav tias, ces cov kwv tij no tsis saib xyuas tsis xyuam xim li, es mus tua nas cia li mus tuag tau hav zoov li. Nws kuj xav rau lub siab tias kwv tij no muab txoj kev nas no saib hlob tshaj txoj kev ua kwv tij lawm. Ces puas chawj, cov neeg quav nas no thiab cov neeg quav hav zoov no mas lawv yuav phov phov kom lawv tuag kiag rau tej niag qhov nas no los yog qhov mos lwj no. Muaj ib co kwv tij Hmoob nyob rau teb chaws Amelikas no mas lawv tsuas lam mus tua tsiaj tha ma da tau ib ob tug plaub tsib tug coj los noj kav xyoo ntawd kom yus txhob nqhis xwb. Muaj tej co no mas lawv yeej mus laij txhua xyoo li, tsis hais tias koj tub yees tub puv tag lawm los yeej mus ua lwj ua liam tua lwj tua liam noj tsis noj los coj los pub tej kwv tij neej tsa noj, tsuas yuav kom tua tau nas lom zem tua tau nas ntau thiab xwb. Ces cov zoo li no no ces yeej hais ncaj qha na, tsis hais txhua txhua tus tab sis peb yuav tau xyuam xim. Tus muaj kev ntseeg tsis muaj kev ntseeg los peb ua neeg nyob peb txhob muab tua lwm kawg. Luag tias ib koog hav zoov no yeej muaj xeeb teb xeeb chaw zov thiab. Thaum yus muab tua tau dhau lawm ces xws li ib lawv hais tias yus muab ua over lawm ces tej zaum lawv kuj los phem rau yus los kuj muaj thiab. Qhov no nyob ntawm tus ntseeg tsis ntseeg los puas chawj muab piav ua dab neeg xwb na, nej txhob cem kuv thiab. Ces zaj no kuv yeej muab tham tias yus txhob muab yus cov kwv tij saib hlob txog txoj kev mus laij hav zoov thiab na cov kwv tij neej tsa na. Yeej muaj qee tus lawv kuj tham tso dag tso luag rau yus tias, ub, nim no Txawm lawv mus tuag kus tom hav zoov los lawv yeej txaus siab mus no na. Mas muaj tej co quav quav nas thiab quav quav hav zoov mas lawv yeej hais li no, tab sis cov zoo li no mas ib hnub twg yeej yuav tuag txoj kev no xwb os. Mas qhov no kuv yuav tau twm peb cov kwv tij neej tsa. Es tsis yog tias kuv tuaj saum no kuv yuav hais lus saib loj los saib tsis taus nej, tab sis qhov no yog qhov kev ceev faj ntawm yus tus kheej xwb. Es peb mus qhov twg los tau xyuam xim. Tsis hais nej tsis hais kuv, kuv kuj nyiam tua nas thiab, tab sis kuv mas kuv tsis yog tus neeg yuav mus tua lwm kws pov tseg, los yog yuav mus txhua hnub txhua hmo, los yog tias thawj hnub qhib nws yuav ua lwj ua liam mus, kuv tsis yog li ntawd na. Kuv kuj yog ib tug neeg uas ib xyoos no yus kuj nqhis nas thiab ces yus kuj mus tua li ob peb tug coj los pov hauv tub yees ib xyoos no tau noj xwb. Yog kuv tua tau lawm, kuv yuav tsis mus tas vij tas hnub. Kuv tua tau lawm ces kuv nyob tsev, kuv tsis mus qhov twg. Es sab no muab piav luv luv los xaus li no es kuv piav txuas zaj thib ob no thiab kuj muaj zoo ib yam. Zaj no kuj muaj ib pab kwv tij nyob rau hauv Wisconsin no thiab, lawv kuj nyiam tua nas nyob rau tom koog hav zoov loj. Kuv mas kuv kuj tsis tau mus tua hav zoov loj ces kuv tsis paub npe na, hais ncaj qha. Cov hav zoov loj nyob Wisconsin no ces kuv tsis tau mus hav zoov loj vim tias peb lub zos Wisconsin no Hmoob thiab Meskas sib sib tua ces yus tsis tau luag mus cov hav zoov loj. Ces kuv yeej tsis tau xwb tej niag npe hav zoov loj no hu cas. Pab kwv tij Hmoob no mas lawv yeej mus tua hav zoov loj nkaus xwb, mas yeej tsis tshua muaj Hmoob mus na, vim tias Hmoob yeej paub tias hav zoov loj no Meskas thiab Hmoob sib sib tua ces Meskas los Meskas yeej tsis tua nas ncuav thiab na, tua mos lwj xwb. Ces peb Hmoob mus tua no ces peb Hmoob tua ntau ntau kawg li na. Ho kuv ces kuv mus laij cov niag hav zoov me me uas peb Hmoob mus sib txim nrog lawv tua tau ib ob tug los tsev ces ib ob vij tom qab mus tua tau ib ob tug los tsev yeej tua tsis tau limit ib sim neej li kuv na. Ces cov kwv tij no lawv thiaj li mus hav zoov loj, txhua txhua xyoo lawv tua mas tau ntau ntau kawg li na. Tej xyoo lawv kuj tua tau ib ob puas tug vim lawv mus coob coob, lawv kuj muaj tua over los kuj muaj thiab. Ces nyob rau xyoo ntawd tus kwv tij no mas yog lawv ib tug kwv tij thiab, tab sis nws kuj cia li mus ntseeg Vajtswv lawm, lawv kuj tsis ntseeg tus kwv tij lawv dab. Mas tus kwv tij no, tus kwv tij ntseeg Vajtswv no mas nws ib txwm yeej tsis tshua laij hav zoov li lawv pab ntawd thiab. Ces nyob rau xyoo ntawd xyov nws xav li cas ces thiaj li nrog lawv mus. Ces nyob rau thawj thawj hnub ntawd lawv mus tua nas ces nws tuaj mus suav phem phem lawm. Nws mus suav hais tias ua cas thaum nws mus txog tod, nws mus poob zoo, nws qw qw tag nrho cov niag kwv tij los cov kwv tij tsis teb nws li. Nws yos kev tawm los yos tsis tau li. Ces nws tub tsim los ces nws tub tham tham li no rau nws tus poj niam ces tus poj niam kav liam pov chawj thaub, txhob mus thiab no na. Ces nws lam mus suav xwb tsis muaj tsi os, peb ntseeg Vajtswv lawm ces Vajtswv pov hwm pov yawm peb thiab tsis muaj dab tsi, kuj hais li no thiab. Ces lawv mus laij hav zoov ces nyob rau ob hnub ntawd ces kuj ploj lawm thiab, tus kwv tij no cia li mus plawv ntsiag to. Lawv kuj yos yos tsis tau, lawv kuj tso tub ceev xwm tuaj yos zoo ib yam li thawj thawj zaj ntawd thiab. Lawv tuaj yos tau ces tus kwv tij no tsis muaj sia lawm. Ces lawv coj los txog tsev ua dab ua qhua ces tus niam quaj quaj na. Ces tus niam no thaum tus txiv xiam tag ces thiaj nws chim siab ces thiaj tau mus ua neeb saib. Ces nws tus txiv thiaj los hais li no na, nws tus txiv los yog lawv ua neeb pom lawm thiab. Twb yog nws ib tug kwv tij ntawd lawv mus tua nas no ntau thiab tua tsiaj tua mos lwj no ntau, txhua hnub txhua xyoo tua lwj ua liam pov tseg. Tsis yog tua pov tseg, tua los noj tab sis thaum tua puv tub yees lawm los yeej mus tua tas zog tua noj nqaij ntau dhau ces coj mus faib kwv faib tij pheej ua li ntawd na. Ces tus kwv tij no nws mus ces lawv tus xeeb teb xeeb chaw los tus dab hav zoov ntawd thiaj los coj tus kwv tij no es ua rau tus kwv tij ntawd saib tus kwv tij tus tua tsiaj ntawd nws pob mob siab no na. Ces lawv thiaj li los coj tus kwv tij uas ntseeg Vajtswv ntawd mus lawm. Ces thaum tus poj niam nws paub li no no ces nws chim chim thiab nws quaj quaj nws tias ua cas lawv los muab ho tsis muab tus los tua ntawd ho los muab nws tus txiv, nws tus txiv twb yog tus tsis mus tua kiag. Tus txiv neej thiaj rau nws tias, qhov lawv los muab no mas twb yog lawv los muab es kom lawv tus kwv tij ntawd mob mob siab, es kom tus kwv tij no txhob mus tua lawm tab sis txawm li cas los tus neeg tod lawv yeej tsis tso tseg lawv txoj kev tua nas ces ntshe lawv nyias muaj nyias txoj kev xav lawm no na. Ces tus txiv neej thiaj hais ncaj qha tias cov kwv tij no ib hnub twg mas tus xeeb teb xeeb chaw no tseem los muab ntxiv thiab na. Vim rau qhov peb Hmoob mas tsis tseg txoj kev laij hav zoov li no ces Ib hnub twg nws